Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Saludos, mi nomber ta Michelle Jourdain y mi ta e Lifestyle Coach y Trainer di My Health My Responsibility, Mi Salú, Mi Responsabilidad. Awe mi ta mustra bosan cuater ehercicio cu bosan por haci na cas mes haciendo uso di un rugtas cu bo por hinca algun peso den dje of algun paña pa bo duna disa un tiki peso, anto bo ta bay haci uso di dje como peso. Ban mi ta mustra bosan con e ehercicionan aki ta. E prome ehercicio nos ta yama pullover and crunches. Bo ta bin drumi, bo ta kue e tas tene, tene e laira, bo ta bai bai ku bo man patras, bin ariba, subi bai ariba, bin bèk. Arosé den bai patras, supla afó. Bai ariba, bin bek. Sòru pa semper bo hasi engagement ku bo buikspier pa bo por pusha e peso. E siguiente exercise nos ta yam'é squat and push. Importante ta semper ora bo ta bai squat, pone bo peso riba bo hieltje pia, manda bo heup patras, tene bo pecho afó, sera den bo barika pa bo tin balansa. Sak ku e peso tene, pone na bo pecho, bo ta bai sak stret bai abou. Bin ariba, push. Arosé den bai abou, supla afó, push. Bon, esei ta squat en push. Next exercise, nos ta yam'é backpack swing. Bo ta bai tene bo rugtas, bo ta bai sak un tiki, manda e tas dilanti. Sòru pa semper bo keda ku bo pecho afó, bo lomba strak, buikspier gespan. Asina bo ta sòru pa e exercise bai mas fásil. Anto e di kuater exercise nos ta bai abou. Bo por hasi esaki den dos manera, nos ta mira push-ups, pena ku ta mas kore ménos mas mihó. Bo ta bai riba rudia, bo ta dis bai abou, supla afó bin ariba. Semper sòru pa bo man ta na banda di bo pechu, supla afó bai ariba, arosea di mek abou. Personal gevorder, supla afó bai ariba. Ahora si di mi bek bon. Bon, ora nos ta besti un set di exercise nan ei, pasa riba un timer. Ok, prepara. Nan ta para. Luego tas. Sak. Ora semper laga bo peso pa riba bo hieltje pia. Bin ku bo heup patras. Pecho afó, kara na alto. Arosé den riba e bo, supla afó bin ariba. Ok, next. Backpack swing. Tene. Laga e tas yega ongeveer altura di bo wowo. Supla for bai ariba. Ahora sea den mi mek abou. Tene bo lomba strak. Sera den bo buikspier vooral. So e lomba ta traha automaticamente. Okay, last exercise, push-ups. Para bom, ahora sí, arriba y abou, plafond arriba. Personal ta riba rudia, laga e curpa subi pareu. No laga e chanchan keda coloca abou. Tur ta por subi pareu, sera den e buikspier. Esaki tabata e kuater ehersisionan ku bo por hasi basá riba atrobe e timer, Gymboss, si bo ke download riba bo telefòn. Anto no wòri bai hasi muchu kos. Purba kaminda bo por, bo ta yega, segun dia ta bai, bo ta bai purba un tiki mas, un tiki mas, te ora bo nivel por subi ku bo por hasi mas tantu. Rekomendashon di GMN ta 30 minüt pa dia pa tene bo kurpa salú. Te siguiente bia. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Malesanan króniko nos konosé hopi den nos poblashon aki na Kòrsou. Nos tin hopi persona ku ta sufri di suku por ehèmpel, personanan ku ta sufri di problemanan kardiovaskular, hipertenshon por ehèmpel òf hendenan ku tin difikultat respiratorio, nos konosé komo COPD. Pero tambe personanan ku por tin un malesa neurológiko ku por kousa un enfermedat króniko, entonces ku ta dura largu, por ehèmpel MS, hendenan ku tin epilepsia, hendenan ku por a haña un stroke òf simplemente un hende ku por haña un aksidente anto pa kual ku e ta keda ku un desabilidat anto òf lokual ku nos ta yama un dwarslaesie òf un afekshon di e kolumna vertebral pa kual ku e persona aki no por kana mas. Entonces tur esakinan ta personanan ku tin di un òf otro forma un malesa, nos ta yam'el e malesa króniko, pero e hende no ta malu riba su mes. E hende tin algu, un limitashon, i kaminda ku e tin ku tene kuenta kuné den su bida diario. E problemanan sikológiko ku por presentá ta bini for di momentu ku un hende por haña diagnóstiko. Klaro ku e problemanan sikológiko ta dependé di e malesa, pero tambe dependé di kada ser humano kon nan ta abordá un problema. Anto bo ta ripará ku hopi bia e momento di un diagnóstiko, por ehèmpel ku bo no por bin kana mas, òf ku bo a haña suku, òf ku bo tin problemanan kardiovaskular pa kual ku bo tin ku keda bebe remedi, e hende ta por tuma esaki komo un forma di un shòk na promé momento. Despues e ta bin pasa den un momento di duelo. Dikon duelo? Pasobra e hende tin ku despedí òf e tuma afscheid di e persona ku e tabata ta promé pa e bida nobo ku e tin ku bai den dje. Anto tur esaki por trese diferente síntomanan sikológiko pa kuné. Hende por ta haña ansiedat, hende por ta haña tristesa, iritabilidat, negashon. Dus ku hende ta pensa manera mi no tin apsolutamente nada, ta sigui biba su bida normal sin adaptá na e situashon nobo. Anto tur esaki ta hopi importante pasobra ora bo ke tin un mihó maneho di e malesa króniko e ta importante pa bo por aseptá e situashon nobo. Kon nos por aseptá e situashon nobo? Kon nos por mantené nos salú mental? Nos ta manteniendo, un kos ku mi ta bisa hopi importante, e bida no a kaba, e bida a kambia, anto ta hopi importante pa bo por keda partisipá. Keda partisipá den komunidat. Ke men di, no pasobra bo tin un limitashon esaki ke men ku bo no ta konta mas. Hopi importante ta pa bo por sigui sosialisá, pa bo por sigui hasi kosnan ku bo por rekreá bo mes, ku bo por dibertí bo mes. Siña kisas na hòbinan otro, hòbinan nobo. Pensa positivo, papia kosnan positivo. Vud bo mes, no solamente nutri bo mes ku alimentonan positivo, pero tambe ku palabra positivo, pensamentunan positivo. Anto konektá bo mes ku otro personanan tambe ku por yuda bo mehorá bo ánimo. Doló dor di kambionan den bida ta inevitabel, pero sufrimentu ta un eskoho. Bo por a pèrdè trabou, bo por a bira malu, bo por a pèrdè un familiar. Tur esakinan ta motibunan pa kual ku bo por ta tristu, pero no laga esakinan limitá bo di bo goso interior. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Mental Health First Aid ta un kurso di primeros auxilios, pero den e aerea di malesa mental. Kiko esei ke men? E ta gewoon un kurso di EHBO, pero pa nos trata ku malesanan mental. Mental Health First Aid ta un module ku a kuminsá na Australia. Nan a hasi hopi investigashon i nan a yega na e konklushon ku nos mester un kurso di primeros auxilios tambe den e parti di malesa mental. Dikon? Hopi hende ta sufri di un malesa mental sin ku nan sa. Hopi hende ta kana hopi largu ku algu, un problema mental sin ku nan sa i hopi hende eigenlijk mester yudansa na un tempu mas trempan. Komo mental health first aider bo ta siña kon pa siñalá problemanan mental na un momento hopi mas trempan ku awor aki ta e kaso. Esei ke men tambe ku komo mental health first aider bo ta siña tambe pa hasi e kombersashon mas mihó, mas fásil. E ta bira un kustumber pa abo, pa abo tene kuenta tambe ku malesanan mental. Dus e kurso aki di EHBO ta yuda bo siñalá trempan, ta yuda bo tambe buska manera kon pa hasi un kombersashon ku un hende ku bo ta mira ku e tin un malesa mental òf un problema, òf gewoon un kolega tambe ku bo ta mira ku tin un issue. Dus esaki ta un kurso ku netamente ta hopi bon pa tur hende den kuido, pero tambe e ta un kurso ku ta hopi bon pa tur hende gewoon vòlg. Mesun kos ku normal un hende lo hasi un kurso di EHBO pasobra unda ku bo ta bo por topa bo ku algu a pasa, anto abo ta esun ku por duna e promé ouksilio. Den e parti di malesa mental tambe bo por imaginá bo ku tur kaminda lo bo por ta esun promé ku ta siñalá, esun promé ku por yuda, esun promé ku por hasi e kòmbersashon ku un hende ku ta sinta ku un issue. Por ehèmpel, maestronan di skol, polis, e hendenan ku ta traha den bario, Yudadónan pa muchanan i tur kaminda ku nos tin nos yudadónan den bario, den iglesia, kaminda ku bo ta, abo komo Mental Health First Aider por duna e promé paso, por duna e promé yudansa, por duna e hende e oportunidat pa e papia over di loke e ta sinti, di loke e ta enkontrá den su bida. Anto asina i abo por ta un tiki yudansa pa siñalá i pa laga un hende buska yudansa. Loke e no ta, e no ta hasi bo un psikiater, e no ta hasi bo un psikolog, pero e ta hasi bo sí esun ku por duna e promé yudansa, e promé ouksilio ora nos ta trata di malesanan mental. Ami tin e privilegio di ta un di e trainernan di Mental Health First Aid. Mi ta hopi kontentu ku nos a haña e grupo aki di gobièrnu. Den pasado nos ta tin algun training ku nos ta a train otro hendenan, pero awor aki ku gobièrnu nos ta nos tin e posibilidat di train un grupo grandi, pasobra ta via di supsidio nos a logra. Nos por bay train un grupo grandi di di gobierno. Gobierno naturalmente ta duna su servicio na nos pueblo di Corsou, anto dunando e servicio e ta encontra hopi di e laga nos bisa hendenan cu tin un problema mental of cu ta bezig ta desaroya un problema mental. Anto esey e ora ta ta haci posibel cu bo duna e servicio un tiki mas dirigi. E dos gruponan cu nos ta tin den luna di juni aki tabata dos grupo diferente di diferente ministerio, di diferente laga nos bisa funcion dentro di di gobierno. Anto mi tin cu bisa cu mesun cu tur e otro gruponan, nos mes como trainer ta siña masha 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 hopi mes di e cursistanan. Tur hende ta hopi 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 motiva, tur hende ta participa masha bon mes, bin cu ehempelnan cu nan a mak mee den practica. E ta un experiencia pa nos como trainer tambe hopi dushi. Nos sa ku ta bai bin mas gruponan ku nos ta bai sigui kuné den augustus awor aki. E ta un proyekto di durashon grandi òf largu. Anto nos ta spera ku tur e gruponan lo bai resultá mesun great, mesun dushi. Anto pa di e moda aki tambe e hasi e parti di Mental Health First Aid algu ku henter pueblo di Kòrsou eigenlijk lo ta mas konosí kuné. Anto e ta stòp di ta un tabú pa nos komunidat. bini na nos konferensha di prensa awe, 23 di yüni di 2022. Nos tópiko di nos konferensha awe ta Maneho di Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar. Oradornan pa awe mente ta señora Ruthmilda Larmonie Cecilia, Minister di Desaroyo Sosial, Bienestar i Labor, Direktor suplente di Desaroyo Sosial, señora Glenda Aniceta i pa motibunan imprevisto, señor Carvin Eustatius no por t'ei presente pasobra e tabata den representashon di Unidat di Supsidio. Bisando esaki mi ta pasa palabra pa nos minister. Minister. Felis atardi, danki pa e oportunidat. Un felis atardi na tur nos televidentenan, esun ku ta sigui nos via radio òf kualke otro medionan di komunikashon. Felis atardi. Promé ku mi kuminsá mi kier a kuminsá mi mi disertashon ku un dicho ku nos grandinan sa usa, Hopi papiamentu ta boroto. I ami no gusta boroto. Mi a tuma tempu pa por skucha kiko ta biba den nos komunidat, den nos barionan, serka nos grandinan, nos hóbennan, amanan di kas, trahadónan, sindikatonan, kobradónan di ònderstant, esnan desabilitá, ekspertonan i tur otro ku ke a papia i kompartí nan preokupashon. Pasobra e Ministerio di Asuntunan Sosial ta un ministerio di hende i pa hende. M'a laga hasi diferente investigashon i tambe kalkulashonnan. Algun di nan ta forma parti di e reformanan den e asina yamá Landspakket. Tambe m'a aserká koleganan di paisnan den Reino pa interkambiá eksperensia ku otro i kaminda tabata tin nesesario tambe pidi yudansa tékniko. I awe mi ke kompartí ku bosnan e maneho ku mi ta hibando i plannan pa futuro i añanan benidero. Lo mi ta kouteloso pa menshoná montantenan den e kasonan ku ainda no tin e konsehonan konserní. Mi ta un hende ku gusta òrdu i ke tene mi mes na lei i reglanan vigente. Mi ke interkambiá ku bosnan i tur ku ta wak i skucha tokante e diferente pilánan di mi ministerio, kuantu i ku kiko e kontribushon di e ministerio ta den pais Kòrsou. Kua ta e vehíkulonan ku lo usa pa por ehekutá e maneho i algun proyekto konkreto ku ta andando òf ta den trayekto pa por kuminsá. Kaminda ta nesesario lo mi keda asesorá pa esnan enkargá ku e tareanan den e ministerio. Hopi biaha komo siudadano nos ta puntra nos mes kiko ta pasa ku e sèn ku nos ta paga na belasting? Kiko pueblo ta haña bèk? I ora nos kier a kuminsá duna un un punto di bista, Ministerio di SOA ta duna bèk na komunidat ku un montante total di shei 26 mion den pa aña den diferente forma. Den e kuadro ei mi ke kuminsá na promé lugá splika kon e Ministerio di SOA ta hinka den otro. Banda di e gabinete di e minister nos tin e departamento di maneho, nos tin nos departamento di prosesonan operashonal, e parti di desaroyo sosial, famia i hubentut, labor i inspekshon. Nan tur ei ta forma parti di e ministerio di SOAW. Den e ministerio di SOAW nos a delineá komo minister ku mirando tur loke ku a drenta serka mi di diferente gruponan ku ya kaba mi a indiká ku nos a hiba kombersashon, e prioridat ta e bario. Pa nos maneho e bario ta para sentral i nos por mira esaki bèk den tur e tres pilarnan di maneho di nos ministerio. For di aña 2021, SOAW a bin ta bishitá diferente bario. M'a papia ku diferente habitantenan pa mi por skucha kiko ta biba serka nan. Anto ku e informashonnan aki nos a bai, nos a traha, anto nos a bin ku e punto di salida ku SOAW su maneho ta bai ta dirigí riba bario, anto nos proyektonan nos a traha riba nan i pone nan en lijn ku e vishon ku bario ta para sentral. Ora nos bisa esei nos a disidí ku nos sentronan di bario tambe ta para sentral den e maneho ku nos ta bai hiba. Dikon? Pasobra nan tin un ròl fundamental pasobra ta un lugá kaminda habitantenan den bario por yega i pa e motibu aki nos a bini ku un maneho pa sentronan di barionan. Manera nos tur ta kòrda na aña 2012 gobièrnu a lanta Fundashon pa Stimulá Edukashon i Formashon den Bario, manera nos ta yam'é SEFBA. E meta ku a lanta e fundashon aki ta pa tur sentro di bario ku ta di gobièrnu pa nan atendé e pa SEFBA atendé tur maneho ku ta regardá e sentronan di bario ku ta di gobièrnu i tambe sentronan di bario ku ta risibí supsidio di gobièrnu den forma di sea trahadó òf pago di awa ku koriente. Despues a pasa e responsabilidat ministerial di SEFBA for di Ministerio di Enseñansa pa Ministerio di SOW. Pasobra na momento ku a lanta e instituto e tabata ta kai bou di e Ministerio di Enseñansa. Djei nos a hasi e schuiving pone bou di Ministerio di SOW kaminda e ta risibí supsidio tambe, anto e tin ku kumpli ku e reglanan ku ta eksistí na momento ku un organisashon ta risibí supsidio. Ora nos a sigui, nos a para ketu ri kiko ta e maneho di sentronan di bario. Wèl, nos por splik'é masha fásil. E maneho ta masha simpel. Sentronan di bario mester ta aksesibel pa tur organisashonnan den bario. Anto SEFBA, e organisashon ku ta risibí e supsidio, tin ku kumpli ku tur kondishonnan konforme palabrashonnan hasí den e kontrato ku gobièrnu. Entre otro, nan mester kuida e sentronan i mester organisá aktividatnan pa e habitantenan por partisipá. SEFBA mester tin akseso na e yabinan di e sentronan ku ta di gobièrnu. Anto tambe SEFBA mester tin un atministrashon finansiero konforme nos reglanan di kontabilidat di pais, pa asina por sigui bina remarke pa supsidio. Aktualmente SOA tin vários proyekto ku ta den proseso pa haña konseho di e diferente departamentonan konserní di gobièrnu. Algun dje proyektonan ta nos ta bai enfoká pa yuda nos grandinan ku tin un penshun di behes komo úniko fuente di entrada. Ya kaba nos nos grandinan ku tin Un fuente di entrada cual ta nan pensioen di behes ya caba nan por ricibi via e Ministerio di SOA un yudansa na na balor di 130 florin extra. Pero awor aki nos ta enfocando kico mas nos por yuda nos grandinan cune. Nos tin un proyecto candando cu ta pa brinda sosten na nos ciudadanonan cu desabilidad. Un proyecto enfoca riba otro gruponan den nos comunidad cu ta realmente den necesidad. Maneho dirigi riba aumento di sueldo minimo cu e meta pa nos yega na un bestaansminimum. Anto nos tin un trayecto tambe ta canando reintegracion di specialmente hobennan den e trayecto laboral. N'e momentonan aki e trayektonan aki ta kanando pa kaba di haña nan konseho nan nesesario i asina nan ta kla nos lo partisipá konkretamente na komunidat ki dia nan ta drenta na vigor. Un otro punto tambe ku den e análisisnan ku nos a bin ta hasi ku nos a mira ku ta sumamente importante ta, Ministerio di SOA ta duna supsidio, anto kon nos por hasi bon uso di e supsidio ku nos ta duna komo instrumento pa nos por logra nos metanan? Anto yora nos a bin ta definí kiko ta un supsidio òf kiko ta e meta di maneho. Banda di esei nos a disidí ku tin diferente tipo di supsidio. So hopi bia tambe bo ta wòrdu aserká pa supsidio, anto ta bon pa splika komunidat nos tin dos tipo di supsidio. Nos tin un ku nos ta yama overdracht, anto nos tin unu ku nos ta yama e supsidio. Overdrachtennan ta e supsidio nos ta traspasá sèn na e instansianan ku ta hasi un tarea ku ta di gobièrnu. Anto nan ta ehekutá e tarea pa gobièrnu kontra pago. Esei nos ta yama overdrachten. Anto nos tin supsidio tambe, supsidio nos ta duna organisashonnan ku ta hasi aktividatnan ku ta tuma lugá. Kisas un biaha, kisas ta regular. Anto yora di e kuadro a nan ta pidi un supsidio na gobièrnu pa por hasi e tareanan. Anto ku gobièrnu ta haña ku e tareanan aki ta hopi importante pa nan keda hasi atraves di e organisashonnan aki. Kiko ta e montantenan envolví? Pasobra esaki tambe nos ke para ketu riba dje pasobra hopi bia tin un persepshon ku gobièrnu no ta invertí kisas sufisiente den komunidat. Anto ta bon pa nos duna un bista di e presupuesto ku ta ku SOAW ta hasi uso di dje i ta hinka den komunidat di Kòrsou. Si nos por mira nos tin diferente tipo di organisashon, nos tin diferente montantenan mará na dje, anto kada un di e montantenan aki ta representá e un tarea. Si mi para ketu solamente riba esun ku nos ta bisa sociale zorg, kiko nos ta komprondé aki bou? Manera nos tur sa, Gobièrnu bo tin SVB ku ta paga e primanan di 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 un hende por kobra sea penshun di huérfano, penshun di behes. Anto hopi bia e primanan aki no ta sufisiente pasobra ta un momento ku bo ta traha, trahadónan ta paga prima, eseinan ta wòrdu usá. Pero nos tur sa ku no ta sufisiente. Anto aki nos ta mira ku atraves di SOAW, SOAW ta paga e e montante ku nos tin den nos presupuesto pa yuda kubri e gastunan aki. Esei ta nifiká ku SOAW tur aña riba su presupuesto tin ku keda sòru pa na momento ku no tin montante sufisiente ku ta drenta di prima, pero sòru pa nos grandinan por kobra nan penshun, e penshun di huérfano i nos muchanan e penshun di biuda i tambe di behes. Akinan bo ta mira tambe otro tipo di fondonan ku nos ta hinka den nos komunidat, tambe atraves di nos parti sosial nos ta duna yudansa pa esunnan ku tin nesesidat pa paga awa ku koriente, tambe esunnan ku ta haña e dispensashon pa paga sushi, tambe esunnan ku un tarea tambe ku nos a bin ta hasi, nos ta intermediá tambe na momento ku tin hende ku no por paga nan awa ku nan koriente, anto nan ta pasa atraves di e Ministerio di Asuntunan Sosial Kaminda ta tene kuenta ku nan entrada, kuantu sèn nan tin na na nan gastunan, anto enanan huntu ku Aqualectra nos hendenan den e ministerio ta sòru pa nan por haña un areglo di pago ku nan por karga. Bisando esaki yore nos ta sigui yore na mirando tur loke nos a bin ta hasi atraves di diferente supsidio bo ta mira ku tòg Ora bo lesa e raportnan di Controlaria General cu ta drenta e manera cu nos a bin ta duna subsidio no ta cana turbia conforme leynan. Nos ta mira cu nos ta otorga subsidio pero hopi bia e esnan cu ta ricibi e subsidionan no ta cumpli cu e reglanan. Anterior nos a bisa oke nos ta ban lanta un unidad di subsidio. Dikon? Aki nannan pa nos por forma nos hendenan pa nan tin e konosementu di nos leinan di kontabilidat i tambe nan por kontrolá wak lokual ku e instansianan ta haña na supsidio ta klòp ku e tarea ku nan a bin ta hasi. Dus for di aña pasá mi a duna enkargo pa nos kuminsá ku unidat di supsidio separá pa atendé ku supsidionan ku SOAW ta duna entrante promé di yüni último. E idea ta pa lanta un unidat di supsidio pa asina nos por atendé ku tur supsidio ku nos ta duna, anto nos ta Marele, na nos yam'é, nos a kuminsá kuné komo un proyekto piloto, pero e intenshon ta pa embark'é den e Ministerio di Asuntunan Sosial. Ke men el a haña un durashon di un aña komo un proyekto, anto durante e aña aki nos tin ku bète en den e Ministerio di Asuntunan Sosial. Kiko nos a hasi? Nos a wèrf dies persona. Nan a pasa dor di un trayekto di solisitut, a wak nan konosementu i nos a haña sosten aki di parti di Departamento Sosial di Hulanda ku a manda profeshonalnan ku a duna kursonan kon nos tin ku evaluá un supsidio. Anto pa wak ku na momento ku bo ta duna supsidio, esun ku ta pidi e supsidio ke ta ke ta kumpli ku tur regla, kon nos tin ku wak e, kon bo tin ku atendé kuné. I esei a tuma lugá i p'esei tambe mi ta sumamente kontentu di mira ya kaba ku e supsidio ta ta operashonal i nos ta bai kuminsá ku tur e supsidionan di e aña aki. Anto dikon, manera mi a splika kaba, Ta bon semper pa na momento ku bo ta hasi algu bo por para accountable p'e, bo por duna komunidat mes ora informashon di kuantu supsidio bo ta dunando. Anto yora e diskushonnan ku kada bes bo ta haña den komunidat ku mi ta risibí un supsidio pero e no ta yega pa mi kumpli ku e metanan di organisashon, esaki lo trese klaridat tantu pa esun ku ta duna komo esun ku ta risibí supsidio ta kiko nan tin ku atendé kuné. Ora nos a logra pone nos subsidy unit riba pia, nos ta mira ku loke ku a sali for di e kombersashonnan ku nos tabata tin ku nos den nos komunidat, tambe nan a trese dilanti hopi inkietut ku tabata biba serka nan. Kiko segun nan un Ministerio di Asuntunan Sosial, kua ta e proyektonan ku nan ta ta sinti falta di dje, kua ta e nesesidatnan ku ta biba serka nos habitantenan. I ora den e kuadro ei nos a sinta internamente pa wak kon nos ta bin ku e proyektonan dirigí ora ei riba e nesesidat di nos habitantenan. Anto p'esei mi kier a pasa palabra na señora Glenda Aniceta ku ta e direktor suplente di e Departamento di Asuntunan Sosial kaminda ta bai duna un splikashon di e proyektonan yori ku nos a bin dirigí riba e nesesidatnan di nos habitantenan. Danki, señora Minister. Nos otro orador ku t'ei awe meinta ta señora Glenda Aniceta, direktor na SOAW. Señora Aniceta. Masha danki i bon dia na tur nos oudiensia. Mi tin ku bisa ku ya pa un tempu kaba nos na Ministerio SOAW a konkluí ku e manera ku nos ta atendé ku e personanan ku ta kobra ònderstant, e manera ku nos ta otorgá ònderstant, i no esei so, e konsepto ku e persona ku ta risibí ònderstant mes tambe tin di henter e sistema di ònderstant, no por sigui asin'aki mas. Nos ta haña ku mester bin un modernisashon, anto nos a kuminsá traha i traha riba modernisashon i reforma di e ònderstant. Mi ke bisa na kaminda nos a haña supòrt di nos koleganan di Hulanda i ku awor aki den kuadro di Landspakket nos tin un plan aprobá pa revisá tur e provishonnan ku nos tin aktualmente riba mesa ku nos ta traha kuné den kuadro di e henter e sistema di ònderstant. I wak e funshonalidat, wak si e revishon, e provishonnan aki ainda ta aktual, nan efektividat i bini ku rekomendashonnan tambe pa mehorá henter e sistema di ònderstant. Den e kuadro di reforma aki naturalmente mester adaptá e lei di ònderstant eksistente tambe na e situashon i nesesidatnan aktual. I nos mester introdusí òf adaptá e provishonnan aktual ku tin riba mesa pa e personanan ku ta risibí un ònderstant por reintegrá no solamente den nos komunidat pero tambe riba merkado laboral. I nan chènsnan ku e reforma aki mester bira mas grandi di manera ku nan posibilidatnan riba merkado laboral ta bira mas favorabel. Tambe mester mehorá e sistema di ehekushon i otorgamentu di ònderstant pa garantisá ku esnan ku ta risibí e ònderstant aki realmente ta esnan ku meresé e ònderstant aki tambe. Dus, nos tur sa ku na momentu ku bo tin ku hasi adaptashon di lei, esaki ta tuma su tempu. Anto komo antesala riba e reforma aki ku mi a kaba di menshoná, nos a traha riba un proyekto piloto. E proyekto yama E Hoben E Relevo, ku tambe ta den e proseso pa risibí su konsehonan. Anto dikon E Hoben E Relevo? E hoben ta nos futuro. I ta e hóben aki ratu tin ku tuma e batuta i sigui kana ku esaki. Dus 500 hóben lo bai partisipá na e proyekto piloto aki entre 18 ku 30 aña i ku ta risibí un ònderstant. Dus e 500 personanan aki tin ku sigui un trayekto obligatorio. Kiko e trayekto ta enserá? E trayekto ta enserá ku e hóben tin ku hasi un assessment pasobra nos ke haña informashon korekto di e hóben aki di manera ku nos por haña e informashon aki pa pone tambe riba e trayekto korekto. Dus nos ke sa kiko e hóben su talentonan ta, kiko su abilidatnan ta, kiko su afinidatnan ta. Pero nos ke sa tambe ku tin opstákulonan ku ta stroba e hóben aki pa e por reintegrá. Dus na momento ku e hóben pasa dor di assessment, e tin ku sigui tambe formashonnan obligatorio. Por ehèmpel, formashonnan personal, formashon kultural, etcétera, etcétera. Dus na momento ku e hóben aki haña su formashon, nos tin e grupo ku ta kategoria 1, pasobra nos ta kategorisá nos klientenan den kuater kategoria, ku ta 1, 2, 3 ku 4. Kategoria 1 ta e kategoria ku ta mas seka di merkado laboral. Dus e kategoria 1 nos ministerio lo bai media pa e grupo aki riba merkado laboral. I no esei so, pasobra si bo tin hóbennan ku tin e afinidat, ku tin e talento pa dirigí nan propio negoshi, esei tambe lo ta bai ta posibel. Kategoria 2 ku 3, ku ta e kategoria di kobradónan di ònderstant ku ta un tiki mas leu for di merkado laboral, ku tin mester di un tiki mas guia pa nan por pasa pa kategoria 1, e hóbennan aki lo bai partisipá na trabounan komunitario. Anto trabounan komunitario den área di por ehèmpel agrikultura, limpiesa, kuido, etcétera, etcétera. Tur esaki ta ku e meta final pa e hóben aki por desaroyá e abilidat sosial, e ritmo di trabou, tur esakinan di manera ku su chènsnan, manera m'a bisa kaba, riba merkado laboral ta bira mas grandi i ku e por bira un mion persona tambe, un mion hende. Komo preparashon riba e proyekto aki, e hóben e relevo, tur hóben ku ta kai den e kategoria di 18 pa 30 aña ku ta risibiendo un ònderstant awor aki, a kuminsá kaba risibí un invitashon pa un intake serka nos. Loke ku nos ta ripará si ku tin hopi di e hóbennan aki ku no ta presentá na nan sita, anto p'esei nos ke hasi un yamamentu na tur persona ku risibí un invitashon pa presentá na nan sita, pasobra e ta obligatorio. Awor aki e approach ku nos ministerio tin pa ku e kobradó di ònderstant ta un approach hopi serio, anto ta ta esfuersonan konhunto ke men di e kobradó di ònderstant tin ku pone di su parti, nos ministerio ta pone di su parti i otro ministerionan ku nos ta traha kuné tambe ta bai pone di nan parti pa nos finalmente por logra e meta final ku ta pone ku e hóben por para riba su mes pia, sali for di e sirkuit di ònderstant i duna un aporte na su famia i na nos komunidat. Den mesun kuadro aki, mi tin ku bisa ku den e kuadro di formashon lo no dura mashá ku nos ta bai sali afó ku e proyekto Access for All, ku ta un proyekto ku huntu ku Mayo City nos ta preparando pa duna akseso di internet na tur e kobradónan di ònderstant ku no tin akseso na internet. Dus esaki ta bai konhunto ku e instrukshon, ku e guia, ku e preparashon pa e personanan aki por deal tambe ku e mundu digital ku aktualmente nos tur tin ku haña nos ta deal kuné. Dus keda pendiente, nos ta bin bèk mas a fondo riba e proyekto aki pa nos por duna mas informashon. Dus den liñanan grandi esakinan ta e proyektonan konkreto ku nos ta bezig kuné. Danki, señora Aniceta. Pa e parti di pregunta, e seshon di pregunta, nos tin sekretario general di SOAW, señor Etienne van der Horst, ku tambe t'ei pa kontestá pregunta. Mi kier a pidi tur ku ta presente, dos pa tres pregunta, tene. Si, tene konsiso direkto, mi ta kuminsá ku señora Leitu. Bon dia, minister i señora Aniceta. Ora mi a bai wak den e programa di gobernashon den parti di SOW, mi ta mira punto un punto un punto un punto dos, e proyekto Mil Hoben na Trabou. Mi tin komprondé e proyekto, pues esun ku bo a indiká awor e señora Aniceta, E hoben e relevo ta remplasá esaki? Kon mi tin ku mira esei? Sí, eigenlijk nos ta bezig ku manera m'a splika ku e reforma di onderstand. Anto nos tin e proyekto Mil Hoben na Trabou tambe ku nos mester a aktivá. Anto yori nos a disidí di clusternan i hasi nan dos huntu i yam'é e hoben e relevo. Ke men di ora ei e partisipantenan ta tur e partisipantenan ku tin mes un karakteristikanan ku e karakteristikanan di e mil hoben na trabou. Awor a indiká tambe ku a tuma nota ku hopi di e hobennan ku ta ser yamá no ta bini, nan no ta kumpli, pero ta obligatorio. Dado momento ku nan keda sin kumpli kita kita pasa riba nan ta stòp nan ònderstand? Komo ta mira esaki? Bon wak, nos ke tuma e stòpmentu di ònderstand komo último rekurso. Ke nos ke duna mas informashon, stimulá e hóbennan aki pa nan partisipá. Awor aki nos a yama un bia, si bo no bin, nos a yama dos bia, si bo no bin, nos ta bolbe hasi un intento pa yama bo di tres bia. Anto ta p'esei nos a bisa nos no ke bai ainda over na paramentu di ònderstand, pero nos ke duna mas informashon, stimulá e hóbennan aki pa nan partisipá pasobra e ta obligatorio i ta na den nan benefisio. Sí. Y pregunta tambe pa minister, den caso aki minister a papia por ehempel cu tin overdracht tin subsidio. Mi ta mi pensa con a para e asunto di overdracht pa cu FKP. Mi ta acorda minister a ser un acuerdo riba esaki, esaki no a tuma lugar ainda di parti di SOAW. Bon, SOAW ta duna subsidio di na na FKP pa esnan cu no por paga e huur di cas, esey a traves di e presupuesto di SOAW nos ta duna un shete miyon pa aña. Na e momentonan aki ainda e documentonan caminda ta bay legalisa henter e beheersovereenkomst ta pega na nos departamento huridico, esey te ainda no ta cla. Nos no a ricibié, pero a pesar di esey nos ta dunando shete miyon pa aña pa esnan cu no por paga nan huur di cas completo. Esey tambe ta un subsidio cu SOE ta dunando. Mi tin pregunta tambe pa SG, señor Van der Horst. Den e caso aki eigenlijk un follow up e situacion di WTC, trahadornan etcetera. Segun mi djaluna ultimo mester tin un control door di Arbo. Con a para esaki? Kiko a sali afo? Trahadornan a bay bek? So mi tin intencion, mi tin entendi cu trahadornan no ta bek na trabou. Algun ya mas un luna caba, otro djis dos siman relaciona cu e ultimo desaroyo. Ki por splika nos esaki, señor Van der Horst? Sí, bon tardi tur hende presente, bon tardi radio oyentes, televidentesnan. Sí, pa ku e inspekshon ku a tuma lugar na riba djaluna, Arbo a pasa, nan a repasá tur e ofisinanan di SOA i nan a indiká ku e limpiesa ku a tuma lugar, e limpiesa profundo a tuma lugar korekto i e ofisinanan ta kla pa wòrdu usá atrobe. Locual nos a haci tambe ta nos a pidi ADC pa tambe bin midi en feite pa si e schema cu ta tin cu mester a kita cu e limpieza ey si esey a tuma lugar bon, ke men pa wak si berdad tin menos schema of no tin schema mas, esey ayera Nan a bin hasi e investigashon ei, ta dura un siman pa nos haña e resultado, anto nan a indiká nos pa tur esten nos traha mitar dia den e espasio ei i despues di un siman nos haña e resultado ei pa nos wak kiko follow-up ta bai ta. Estado ta trahando mitar dia awor aki? Awor aki tin un parti ta traha mitar dia, un parti ta trahando fe kasi. Anto, pasobra mi a comprende cu gran mayoria no ta trahando, anto esnan cu algun ta trahando for di cas, pero djaki nan sin material, nan tin cu usa nan mes telefon, nan mes laptop, tin tambe trahando na centronan di bario, e casnan di bario, pero eynan tambe cosnan no ta optimal, so no ta tur trahador por bay eynan, nan no tin telefon tampoco eynan, ki por bisa mi djesey? Corecto. Pa loke ta trata e telefon di cas di bario ta pasobra no a paga e recibonan na cuartel, dus awor cu nos ta bezig pa atende e parti ey. Pa loke ta trata e otro empleadonan nos ta en espera di inputs. Tin algun director a duna input riba kico tin mester pa traha fe cas, algun no. Esey nos ta bezig ta completa awor aki pa e ora nos wak kico ta e toolsnan cu bo ta haña pa bo traha fe cas tambe. Pero tur esten tin tin empleadonan ta traha si na edificio awor aki, si. Kon pa ta ku ta korta e telefonnan na kasanan di bario? Kon pa ta no a paga of? Bon, e kompania a yega di kòrta mas bia ke men di telefòn. Anto e punto ta bo tin ku paga bo resibonan. E prosesonan tin bia ta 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 amplio pa bo yega na paga, pero sa sosodé ku mas ministerionan tambe nan ta kòrta telefòn. Kuantu tempu kada kas di bario sin telefòn, señor Van der Horst? Un luna mi kier sa. Danki p'e preguntanan. Señor Guribaldi. Sí, felis dia, danki pa e oportunidat. Felis dia na minister i tambe na señora Aniceta. Mi ta bes mi pregunta na minister di SOE. Minister, den e ultimo konferensha di prensa ku mi ta ta presente huntu ku minister di Finansas, minister di Finansas, mi a puntra minister di Finansas kon ta para ku minimum loan di trahadónan en general. Minister di ku mi no ta e no ta atendé ku minimum loan. Anto awor mi ta puntra señora minister, kon ta para ku minimum loan? A hisa minimum loan, minimum loan ta mesun kos? Ki minister por bisa di esaki? Bon, si, danki pa e pregunta. Lokual ku minister di Finansia a indiká minimum loan ta kai bou di responsabilidat di e minister di Labor. Na e momentonan aki mi tin un konsepto ta tumando konseho, su intenshon ta pa nos kuminsá subi e sueldo mínimo. Manera nos a bin ta informá kaba aña pasá, yanüari no a indeksá e sueldo mínimo di e aña anterior pasobra e konsehonan i e situashon ku pais tabata ta den dje n'e momentonan ei no tabata duna pa por a indeksá e sueldo mínimo, pero n'e mes momento ei m'a informá komunidat di Kòrsou ku e intenshon si ta ku nos ta warda wak kon nos ta rekuperá, kon e pais ta bin ta rekuperá, nos lo bini ku un proposishon pa oumentá sueldo di mínimo. Esei ta nos a kana e trayekto, nos a tuma tur e, nos a traha e lei, nos a traha e nota riba e lei, anto na e momentonan aki e ta koriendo pa haña e konsehonan pa nos subi e sueldo mínimo. Ok, mi ke bai mi pregunta pa señora Aniceta. Señora Aniceta, awor a den bo parti di e parti di hoben relevá, segun mi, e relevo despensa, bo a indiká ku hobennan por ta por tin akseso di internet. Mi ta puntra, mi ta hasi dos pregunta den un si ta posibel. Kua provider bosan tin? Dikon mi ta puntra kua provider bosan tin? Boso tin hopi reklamo riba Flow, ku Flow ta un desaster. Nan ta yama pa internet, internet no ta wòrdu drechá. Anto tòg pa e hendenan no tin un intenshon ku e hobennan tin ku bai e provider di Flow e traha ku e provider di Flow ku ta un Mi no sa kon mi por splika un un dolor di kabes pa e hoben. Mi no sa kon ku a provider boso lo bai traha. Bon, mi tin ku bisa ku nos ta nos ta preparando un rueda di prensa pa nos por bai un tiki mas a fondo riba e proyekto aki, pero den e proyekto aki nos tin diferente partners ku nos ta bai traha kuné, anto dia di e rueda di prensa nos lo bai dibulgá ta kua ta tur e partnersnan. No ta un partner so, pero nos tin diferente partner ta traha kuné den e kuadro di e proyekto aki. Pero señor ta na altura ku e internet ta mal aki nan na Kòrsou si tòg? Mi ta na altura. Mi ke tòg bai mi un pregunta pa señora minister. Dado kaso nos E un di e plan aki ku señora a menshoná, e promé e promé plan, a mi tira un bista bèk riba mi telefòn. Señora a splika den tira un bista den un di e e den e parti di number e slide number dieskuater si mi no ta erá. E slide number dieskuater ta indiká ku tin un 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 maneho pero hopi no ta komprendé e maneho ei kompleto. Kua di e manehonan? Kua ta e slide dieskuater? Mi sa si bo sa. So, kua maneho presis? A maneho no of nan e e slide ku boso a indiká hopi no ta komprende slide ei. No sa si nan por bolbe repone pa pa por. Kua e reforma di onderstand? Si, nan no ta komprendiendo e reforma di onderstand. Si por splika mas mihó di e reforma di onderstand. Bon, e reforma di onderstand ta, wak, nos tin un un lei di onderstand ku ta data di hopi aña atras. Anto e reforma di onderstand ta nos tin ku bai pone e lei kuadra ku binti 22 pa ariba. Esei ta unu. Kiko a sali afó den nos bishitanan di bario? E Esunnan ku ta haña ònderstand, nos a mira tambe paden nos a hasi análisis, promé bo ta mira ònderstand ta keda pasa di generashon pa generashon pa generashon. Oke, anto den nos. Ora nos a bai den bario e pregunta tabata dikon. Nos tin ku wak e onderstand, nos tur sa ku e ta un montante abou, pero tambe nos tin ku wak di e otro banda ku e onderstand kiko ta su meta. Pasobra e no ta un, su meta no ta segun mi lokual ku ta tumando luga aktualmente ta ku na momento bo no tin trabou bo ta apliká pa onderstand. Esei ta nifiká ku bo ta keda den e sirkuito? No. Onderstand ta netamente un vangnet ku na momento ku bo no tin trabou bo ta haña un yudansa anto pa yuda forma bo òf yuda bo buska pa bo bai bèk trabou. Esei eigenlik ta e meta. Pero nos a mira ku e meta a kambia anto yori nos a papiando ku esnan mes ku ta kobra onderstand nos a bin haña sa kiko ta hopi motibu ku ta stroba nan. subi bek riba e merkado di labor. Anto ta p'esei nos tin ku papia di reformá, nos tin ku kambia e lei. Nos tabata tin tambe yudansa di un hóben ku a traha henter su a yuda nos a traha riba e lei ku tin ku wòrdu kambiá. Dus eseinan nos ta papia di reformá ònderstant. Tin diferente motibu tambe ora bo ta trat, ora bo ta understand tambe ku si nos pone bo na trabou òf ofresé bo un trabou diferente bia i tòg bo no bai trabou, mester por tin reperkushon pa bo ku ta kobra understand. Pasobra nos tur sa nos ta un komunidat ku ku fondonan limitá, nos t'ei pa sostené otro, pero ta nos tur huntu tin ku sòru pa hiba e pais dilanti. Sí, mi ta bai pa un penúltimo pregunta. Nos ta den un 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 season ku mi sa si ken lo ke kontestá mi ta puntra tòg. Nos ta den un season kaminda hende i hóben ta pèrdiendo trabou i e awor aki ta un difikultat pa haña trabou bèk. Minister di SO òf ya SOA kompleto ta na altura di esaki pa buska manera pa hende haña trabou bèk. Paso mi no ta atendiendo yun proyekto di oke ban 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 buska moda pa hende haña trabou bèk. Bon, si mi por kontestá pa bisa ku bo no ta tende, nos a pone den e ai ku nos ta aki, nos a pone mas ku mil hende na trabou. Mas ku mil hende na trabou. Dus si bo no a tende ku nos a pone hende na trabou, mi ta ke men nos tin ku bai traha mas tantu kisas riba nos komunikashonnan, pero nos a bini for e momento ku nos a drenta, nos a bisa nos pilá ta bai ta pone hende na trabou. Anto nos ta hasi a traves di hendenan ku ta kobra onderstand, nos ta hasi a traves di hendenan ku ta inskribí den nos banko di vakatura, nos ta hasié tambe hendenan ku ta manda nan CV pa nos na ministerio tur dia. Mi ta risibí CV di habitantenan ku ta pidi mi pa yuda un trabou. Na momento ku mi sa ku tin proyekto mi ta manda e CV-nan pa nan wòrdu di toets. Dus nos por bisa tambe ku Si bo mira e hendenan ku nos a a tuma awor aki den e unidat di supsidio ta hendenan ku a manda CV ku tabata ta inskribí den nos banko di vakatura. Dus nos ta hasiendo lo máksimo pa pone hende na trabou, pero hende mester ke tambe. Pasobra esei tambe ta un realidat ku nos tin, ku hopi bia nos ta manda hende, despues di un luna nan ta bini bèk, pasobra sea nan ta nan no ta gusta e trabou, nan ta haña ku e trabou ta bou di nan nivel, e trabou ta muchu duru, anto nos ta keda konsientisá nos hendenan ku trabou nos mester traha pasobra nos ta dispuesto pa saka nos man, pero nos mester e otro man tambe pa mantené e trabou. Pasobra awor aki nos ta den un season, manera bo a bis'é, ku trabou nos tin de sobra. Awor ke nos tin skarsedat di hende, pero nos ta sigui buska, pasobra hotelnan ta pidiendo, restaurantnan ta pidiendo, i nos ta buskando pa nos pone mas hende na trabou. Mi ta mira ku señora. Kier a kontest'é un algo? Ku mi ke bisa ta tambe ku nos ta trahando pa e hendenan por mantené nan mes tambe na trabou. Ta p'esei nos a duna informashon awor di e trayektonan ku nos ta bezig kuné den e reforma di ònderstand, pasobra bo tin hendenan tambe ku bo por pone nan awe na trabou, pero mañan Dios ke nan ta dilanti bo porta atrobe, pasobra nan no tin e abilidat sosial, nan no tin e ritmo di trabou, nan no tin e disiplina di trabou. Ta p'esei e trayektonan aki tambe pa prepará e hendenan aki pa na momento ku nan haña trabou nan por mantené nan mes tambe na trabou. Danki. Mi ta mira ku señora Leito tin su último pregunta. Si, djis un remarke eigenlijk promé ku mi pregunta mes. Minister indiká ku a pone mil hende na trabou, anto mi pregunta ta ku a lanta kuantu hende si di otro banda a pèrdè trabou? Kiko ta e balansa den esei? Anto mi pregunta ta, pero reakshon si riba esei. Minister tabata sa ku kasnan di bario no tin telefòn, anto ki dia ta remediá esaki? Nos tur sa ku na momento ku promé ku e pandemia a tuma lugá nos ta tin un sifra haltu di desempleo. Nos ta nos ta konsiente tambe ku na momento ku e covid a dal aden ku hopi hende tambe a pèrdè trabou. Esei nos tur ta konsiente di dje. Sea nan a pèrdè nan trabou boluntario òf nan a pèrdè trabou pa motibu di e situashon ku tabata reina. Pero esei ta nifiká ku nos ta bisa awor nos tin ku bounce back. Nos tur sa ku nos no a tene, segun ami, te ainda ku mi ta robes, koregí mi, mi no sa si gobièrnu a hasi un análisis ta kuantu hende a pèrdè trabou dor di e pandemia, ku nos por hink'é bèk na sifra. Nos sa sí ku hopi hende a pèrdè trabou pasobra gobièrnu ta dunando sosten pa mantené trabou, hopi hende a entregá parti di nan salaris pa mantené trabou. Pero n'e momento despues ku nos a rekuperá un tiki for di e pandemia, ku pais a habri bèk, nos a mira ku ta tin hopi desaroyo riba e merkado laboral. Ta p'esei mes nos por a intermediá pa nos hendenan haña trabou. Dus e intenshon ta nos ta mirando e E ekonomia ta sigui krese den e área di hospitalidat, anto tur oportunidat ku habri nos mester sòru pa nos hendenan haña trabou. Awor mi ta konsiente ku ta e área ei ta e área ku a pick up mas lihe, pero esei ta nifiká ku nos tin ku hasi uso awor aki di haña trabou den e sektor ei te na momento ku otro sektornan tambe pick up bèk pa haña trabou den otro sektor. Anto pa bini bek riba e pregunta si telefonnan ta sera ku mi ta na altura, si pasobra e reklamo a drenta serka mi tambe komo minister, pero nos ta trahando, ta bon pa splika komunidat di Kòrsou pasobra esakinan tambe tin ora ta kisas no ta sufisientemente konosí. Dado momento e proseso pa paga kiko ta den e kaso aki ta telefon otro bia por ta koriente e prosesonan ku ta tuma luga den gobièrnu pa paga ta prosesonan basta largu. Anto eseinan ami ta hiba bèk e ta responsabilidatnan di kada direktor kada sekretaris general na momento ku nan Risibí e resibunan drenta, nos mester ta konsiente ku, tende, mi no haya resibu di e luna aki, òf ki ta pasando, kon ta pará ku e departamento di e parti di finansas den kada ministerio ku tin ku keda trèk aan de bèl no a paga kuriente òf den e kaso ki no a paga telefòn. Eseinan tin ku sosodé vanuit de ministerio bai. Anto si nos ta mira ku resibunan ta tarda pa keda pagá, mester trèk pa kanalisá. Pero ta bèrdat e kosnan ta dura mashopi, tin ku traha bestelbon, tin ku bai aki, tin ku bai seka ken, tin ku bai, e trayekto ta basta largu. Esei ta e realidat ku gobièrnu ta biba kuné, anto ta te ora e telefòn keda sera òf e kuriente keda kòrtá n'e ora tur hende ta trèk seka minister. Anto e ora e minister tin ku kore bai wak, oke, kon nos ta hasi pa remediá e situashon? Danki pa no prome ku mi sera e parti di pregunta mi ta pasa palabra pa manestra pa su ultimo palabranan pa nos por sera e konferensha despues. Sí, por ta ta bon pa mi añadí prome ku mi sera mi a lubida nos ta den e lunanan tambe ku ta paga sèn pa pa paña pa muchanan ku ta bai skol na kobradornan di onderstand dus e trayekto ei ta kuminsá anto personan tambe ku ta kobra solamente un sueldo mínimo Por bini na Ministerio di SOW i apliká pa haña kledingtoelage. Ta keda paga e kledingtoelage dje awor aki te ku òktober tin e e oportunidat pa hasi bo petishon i pa bini na remarke. Dus bisando esaki nos ta keda nos a haña komo feedback, anto ami ora mi haña feedback ta p'esei mi ta gusta papia ku komunidat, nos tin ku ban ta afó pa duna mas tantu informashon. Nos a tuma nota ku tin hopi nesesidat di informashon riba nos leinan di labor. Nos a kuminsá traha riba esei kaba i pronto Nos lo ban ta duna informashon riba leinan di labor na komunidat di Kòrsou i si tin kualke nesesidat mas ku kisas den kayente di trabou kisas nos no ta para ketu riba dje, sinti bo liber komo siudadano pa aserká e ministerio i trese bo punto di bista dilanti òf bo sugerensia i nos lo traha riba dje. Danki pa e oportunidat. Danki pa sigui nos conferencia di prensa, danki na minister, danki pa señor na señora Aniceta, danki na meneer Van der Horst, danki na prensa cu ta tey presente pa sigui conferencia di prensa. Sigui nos via plataformanan social di gobierno cu ta YouTube, Facebook, Insta y sigui nos pa e ultimo desaroyonan tambe riba nos website y canal 84 y pa e presentacionnan di awe tardi. Y pasa feliz feliz tardi.